Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina al-karim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Jamaah salat Isya rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Monggo saderengipun puji syukur dumateng Allah Rabbul Alamin, Rabb ingkang nyiptakaken sedanten wonten alam dunya punika, ingkang nyiptakaken surga lan neraka, ingkang nyiptakaken sedanten wonten ing alam semesta punika. Monggo nuwun dumateng Allah supados nikmat punika dipun jagi, dipun tambah, khususipun nikmat istiqomah nyepengi agama Islam punika, nyepengi amalan-amalan ketaatan nebihi amalan-amalan keburukan. Ugi salawat salam dumateng Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia ingkang paling kula panjenengan punika tresnani dibandingkan sedanten makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggene kula maos Kitabul Jami' saking Bulughul Maram, hadis-hadis Nabi punika mugi-mugi saged ndadosaken pemberat amalan kula panjenengan mengke wonten hari nggih punika yaumul hisab. Mugi-mugi saged dipun dados napa nyafaati, saged tinggi tawasul amargi pikantuk tawasul dumateng amalan soleh punika boleh, termasuk minjing nek ditangleti malaikat munkar nakir. Riyin kula nalikane gesang teng donya ngaji kaliyan Mas Arifin, ngaji hadis Nabi kula mangke teng akhirat sami kula riyin dalu-dalu ngantuk-ngantuk direwangi napa maos hadis. Mungkin saged mbela kula panjenengan mungkin. Dugi bab silah, babul silah. Bab silaturahmi ananging punika kaitane dan lain-lain. Dados hubungan silah punika hubungan khususipun silah antara rahim, antara kerabat, termasuk nanti sesama tetanggi, sesama muslim, mencakup seperti itu. Mila mungkin hadis-hadisipun nyerempet sing pas kalih bab dipun toto kalian Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani nggih punika Ahmad bin Ali rahimahullah taala. Pertemuan saderengipun dugi hadis Mughirah Al-Mughirah ibn Syu'bah. Sampun pembahasan ingkang pertama. Pilih wonten anna Rasulullah sallam qala pilih sak temenipun Rasulullah sallam punika paring dawuh innallaha harrama alaikum uququl ummahat. Sesungguhnya Allah sampun mengharamkan atas kalian berbuat durhaka kepada para ibu. Kula panjenengan sami masing-masing gadhahi ibu. Ibu punika hake paling ageng, bahkan lebih besar dibandingkan ayah. Dan ini sampun dibahas. Lah wedal punika nglajengaken. Ingkang nomor kalih wa wa'dal banati, yakni mengubur bayi perempuan hidup-hidup. Hadis ini turun atau keluar ketika Nabi diutus kepada kaum Quraisy. Kaum Quraisy punika pilih nggadahi anak putri punika isin, Pak. Disebutaken wonten ayat apa? Wajahnya merah padam, malu. Jadi aib. Zaman dulu, zaman jahiliyah punika nek nggadahi anak wedok punika aib. Karena apa? Bebani. Dijak perang ra iso. Dikon golek dhuwit nggih mboten saged.
niku di zaman dulu. Maka Islam datang membawa apa? Membawa keadilan. Jadi salah nggih. Ucapan-ucapan tiang liberal Islam menika melanggar hak-hak perempuan. Ndak, justru perempuan itu dibela. Perempuan punika dipun jagi. Bahkan wonten nama surat salah setunggalipun apa surat An-Nisa diberi untuk nama surat. Bahkan wonten hadis barang siapa yang merawat ya, 2 anak perempuan hingga dia besar kemudian ia menikahkan ya, maka itu apa bisa menjadi dia sebab masuk surga. Kalih kemawon rasa akeh. Kalau satu wahai Nabi, wahai Rasul, ya termasuk satu kata Nabi. Niki untuk membantah pemahaman-pemahaman sebelumnya. Maka setiap ada kesesatan, setiap ada kesalahan di zaman itu pasti akan dilawan oleh syariat. Maka Allah mengharamkan yang kedua ialah mengubur bayi perempuan hidup-hidup. Yang ketiga, yang nomor 3 waman al-wahad. Waman al-wahati. Mencegah dari hak niki umum. Hak sinten kemawon, khususipun hak Allah. Hak Allah atas kita punika napa? Supados kula panjenengan punika ibadah maring Allah kemawon. Lah nalika ning jenengan melanggar atau tidak memenuhi hak, maka ini termasuk apa? Termasuk kurang beradab. Allah ingkang maringi napa? Allah ingkang maringi banyak nikmat. Rasa akeh-akeh. Jenengan iso ambekan sehat lan niku pun nikmat. Lah piye balese? Lamun nek orang nglakoni ra apa-apa ngoten. Nauzubillah. Lalu hak berikutnya ialah hak sesama manusia. Nggih. Hak niku lawane kewajiban. Orang yang menghutangi kita punika punya hak untuk menerima nyarutang awake dhewe. Kecuali kalau kita nggak mampu, memang dalam syariat dalam ayat suruh ngasih tenggang. Walas asih Islam punika nek enek wong duwe utang dereng saged nyarutang, oleh Allah disuruh memberi tenggang waktu untuk mempermudahkan dalam jangka waktu yang mudah bagi orang yang hutang. Tapi masalah yang ngenten, nggih, wis duwe tapi ora ndang di saurutan. Niki termasuk terkena ayat ini. Niki nggih bingung, zaman saiki zaman HP, Pak. Status WA. Lagi ndek hutang kok masang status dolan nang Gunung Kidul. Nang bekonan mipik sepeda ontel anyar. Iki utange kok lali. Nggih. Ditekokne, kan maca status. Lah, Mas, pun gadah dereng kalau ben gadah anu lho, lintunan lho. Tenang bae to, Mas. Tak sahur. Wong Islam kok angel lah. Malah galak gitu. Dhisik tok nyilen apa? Ngerindik basa halus, nggih. Nek perlu karo dipicut di pundake. Mongso nek disarutang apa? Luwih galak karo sing nagih. Nggih. Nauzubillah. Lajeng hadisipun wa karihalakum qila wa qal. Nggih. Dan Allah membenci nggih, memakruhkan bagi kalian qila wa qal. Yakni katanya-katanya. Nggih. Jarine. Atosipun apa? Atosipun akhdul akhbari biduni tasabbut. Yakni mengambil berita-berita, info-info tanpa mengecek witenan apa ora, lalu disampaikan kepada khalayak ramai. Ya, padahal niku tenan ora dari ngertos. Tembung kariha utawa makruh punika nggih anten 2 kemungkinan. Ada muncul itu mungkin makruh yang artinya tidak napa niku tidak berdosa kalau tidak melakukannya, atau tidak berdosa kalau melakukan dan mendapatkan pahala kalau meninggalkan. Ya, litanzih namanya.
makruh litanzih. Enten makruh litahrim, yakni kalau melakukan ya haram, nggih, dosa. Dan pada lafadz hadis punika lebih cocoknya ialah ini litahrim, haram. Boten makruh tapi haram. Nggih. Maka lafadz-lafadz makruh wonten hadis punika kapan itu hukumnya makruh, kapan hukumnya haram secara terjemah Indonesia punika kembali kepada dalil-dalil yang lain. Jadi terjemahnya ini kan mboten senggembarang terjemah nih Pak. Wong nggur iso bahasa Arab ora jaminan saged paham ilmu agama. Perlu dia belajar ilmu hadis, perlu ia belajar ilmu usul, dan harus belajar kepada guru. Mboten saged otodidak, mboten saged. Termasuk kila wakol ialah namimah, adu-adu. Wah niki mungkin tahun 2024 rame kita. Engko wah niki dhisik ya, calon presiden nomor 1 zaman nome ngene. Ya. Sing calon presiden nomor 2 kan dhisik zaman sekolah ngene. Ya. Kejelekan-kejelekannya diumbar. Apa bukan diumbar. Dituduh istilahnya. Disebarkan, ya benar. Tanpa itu benar atau tidak. Kalaupun benar, apakah juga layak untuk disampaikan kalau orang itu sudah bertobat, umpamane tenan. Tapi nggih namanya politik niku napa? Menghalalkan segala cara. Nggih. Pesan kula jamaah nggih. Nek beda pilihan tenang mawon santai nggih. Ikatan ukhuwah Islam punika melebihi segalanya. Nek ora padane era kampanye 2 dina 3 dina sesasi 2 sasi ra masalah. Nggih. Beda niku tok ra masalah. Penting napa? Tetap sholat ke masjid, tetap naik ketemu santai mawon. Wong jenengan patentengan kudu dibayar. Lah paling dibayar abang pirang lembar ngoten. Nggih. Mboten saged dibeli nggih. Ukhuwah Islamiyah, imaniyah menika luwih aji timbangi barang ngoten niku. Nggih. Sing milih nyoblos nggih monggo, sing golput nggih monggo. Nggih. Mboten masalah nggih. Kalaupun ada yang memilih niku ada beberapa fatwa masyayikh yang membolehkan kalau memang ada maslahat ya. Artinya kita jangan anti-anti ngoten ya. Kalaupun ada yang golput kita nggak boleh mencela karena mereka juga di atas ilmu intine ngoten ya. Terus dhewe-dhewe ngoten mawon ya. Lalu kasratus soal ya. Allah mengharamkan kasratus soal, banyak tanya. Soal punika mengke wonten 2. Yang pertama banyak bertanya, yang kedua banyak meminta. Barang siapa yang dia sering meminta-minta tanpa hal yang dia membutuhkan, atau sipun boten kondisi mendesak, gayanya memang meminta-minta, maka nanti dibangkitkan di hari kiamat, wajahnya punika tanpa ada daging sekerat pun, tidak ada sekerat daging sedikit pun, tengkorak tok. Mungkin jenengan kepanggil rencang, dibangkitkan padang mahsyar kok raine nek daginge lah niku wong sing senengane njaluk. Berbeda kalau dia njaluk memang kondisi darurat, tidak mengapa nggih. Tapi dadi gawean. Nggih, sami nggih. Jadi 11 12. Seneng utang karo seneng njaluk niku kanca dulur lanang niku nggih. Ya, kalau kondisi tidak darurat jangan bergampangan nggih. Lalu kasratus soal makna yang kedua nggih punika banyak tanya, nggih. Kados Bani Israil. Tekoke nggih tekok napa mendebat. Nggih. Tekok ustaz tapi tekok ngetes. Ustaz pinter boran, pinter tenan boran. Nggih. Ingkang terakhir wa itu atul mal. Nggih, itu atul mal. Menyia-nyiakan harta, nggih. Hati-hati harta punika nggih mangke dipun tanya. Selain ketika nanti ditanya dari mana manik tasaba ya, minat tasaba ya, dari mana dia peroleh ya, tapi juga nanti yang kedua ada pertanyaan lagi napa kagem nopo ya. Dihabiskan untuk apa nanti ditanya ya. Tentu keharaman menggunakan harta ialah ketika pertama digunakan untuk maksiat ya. Soto sapi eco mboten, Pak? Soto sapi eco mboten? Mboten doyan sapi.
Tapi nggih enten muslim napa? Golek daging babi. Nggih yo mong jenenge wong berpenasaran asine. Kacake sepira to? Enake kalih kaharamanipun. Kalih bahayanipun. Yakin makanan-makanan sing dipun haramkan oleh Allah kalih Rasul niku mesti ngandung mudarat. Niku mesti. Ora enek pembuktiane Mas, nggih jenengan mboten ken matos ngertos kemawon. Nggih. Dan enggak perlu diteliti niku pun ngene iki pokoke enek krungu ayat, krungu hadis sahih sami'na wa ata'na. Wis manut tiyang muslim niku gampil manut enten mawon. Wong Nabi napa? Sayyidatul ummati al-jannah illa man aba. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Tenang mawon pun dijamin kalih Nabi nggih. Sedanten umate Nabi Muhammad menika bakalan mlebu surga. Cuma nggih enten kecualine niku. Kecuali tiang-tiang ingkang aba. Aba menika enggan, males. Kalau mlebu surga tapi males, lah apa? Salat males. Nggih. Nebihi keharaman nggih angel. Lah niku. Dados sejane mayar. Cuma niki nggih perlu dilatih, nggih, perlu dilatih. Mila nggih golek kanca niku nggih pilih-pilih. Jenengan nggih nek mboten artose belas kudu amar wong saleh tok mboten nggih. Ya terkadang kita boleh karena ada mungkin urusan ngapunten sing jualan nggih. Tiang menika nek jualan kan mosok ya dodolane karo dal dino kene karo wong saleh tok. Nggih ya repot nggih. Boleh. Cuma ada durasi-durasi, ada kebutuhan-kebutuhan yang perlu niku dibatasi, nggih. Oh niki amar kanca tiyang jujur, saleh, sregep teng masjid, nggih. Sregep amal saleh, sregep sedekah, niku sering-sering mawon, nggih. Tapi nek wong amar nggih kanca bisnis tapi ngapunten niku lho. Muslim tapi hobine makan daging babi niku lho, nggih. Ngoten niku ampun terlalu pokoke sak butuhe, nggih. Nek wis perlune cukup pun tinggal. Nggih. Karena apa ini akan membawa napa? Nular ngoten niku, nggih. Nular. Sik dhewe napa istilahé njaga pun duwe bojo teng omah teng Jawi nggih hati-hati gaul karo lawan jenis nggih hati-hati ya, tapi karena kumpulane wong-wong sing ngoten niku nggih alah ra apa-apa mu ya aduh kok omah enek sing kenal mun delik kono enek kono ya. Romansane napa romansane seperti itu tidak akan ditanya nanti di hari kiamat. Maka pengaruh teman itu bener kata Nabi nggih napa seperti permisalan orang sing napa jualan minyak wangi kalih nomor kalih kados tiyang ingkang berteman dengan tukang pandai besi. Mor-morane wong elek ya wis kados kancan kalih tukang pandai besi. Minimal mambu sangit. Napa enek bakul napa pandai besi ampune wangi. Mambune sangit. Nek ora ngono jenengan kowe kepletikan. Kena kelambi kobong, kena kulit nggih lara. Muttafaqun alaih. Nggih, hadis muttafaqun ila alaih. Bukhari Muslim. Kaitane kali napa niku? Kilawakol nggih. Berkata punika tiang Islam punika kedah berpegang kalih satu hadis kaitane akhlak kali iman. Nggih. Nabi ngendika napa? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khaira aw liyasmut. Nggih. Nek kula panjenengan sami menika ngaku iman dumateng Allah, ngaku iman dumateng hari akhir, mila tutuk punika napa? Berkatalah yang baik. Nek mboten mampu diam. Mboten enten pilihan yang lain. Nek kirane iki ragu, iki petenan apa ora pun ditahan ampun disampaikne. Nggih. Kata Nabi napa? Kafa bil mar'i isman an yuhdisa bi kulli masami'ah. Nggih. Cukup seseorang itu dikatakan berdosa apabila dia berucap setiap perkataan yang ia dengar. Dirungokne langsung sampai nih, rungokne sampai nih tanpa disaring.
Ini sudah dikatakan berdosa, kata Nabi SAW. Ini kaitannya kali kila bakal terkhusus nggih di masa-masa nggih politik. Hati-hati, jangan sampai kita nanti jane soleh tapi naudzubillah suul khotimah. Nggih, suul khotimah gara-gara apa? Banyak mencidra, gara-gara banyak mencacat napa niku sesama muslim. Nggih, hanya gara-gara beda pilihan, beda partai, nggih. Padahal urusan dunia, nggih. Hati-hati. Hadis berikutnya, hadis nomor 4 saking bab silah. An Abdullah bin Amru ibn As radhiyallahu anhuma. Saking sahabat Abdullah bin Amr ibn As. Sahabat Al-As punika nggih sahabat, nggih. Anaknya sahabat, bapaknya sahabat. Anaknya muslim, bapaknya muslim. Nggih. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ridallahi fi ridal walidain wa sakhtullah ya wa sakhtullah fi sakhtil walidain ya. Teng mriki harapate pakai fathah nih. Tapi ketinggalan sing benar fi sukhti nggih, fi sukhti. Pakai dhammah. Akhrajahu Tirmidzi wa sahahahu Ibnu Hibban wal Hakim. Hadis riwayat Tirmidzi. Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, ridhoning Allah punika wonten ridhonipun kedua orang tua. Kemurkaan Allah ada pada kemurkaan kedua orang tua. Ananging ngeten, ridhone tiyang sepah, ketaatan dumateng tiyang sepah punika harus di bawah lingkaran taat dumateng Allah, taat dumateng Rasul. Artosipun, kalau orang tua punika memerintahkan suatu perintah ananging bertentangan kalian hukum syariat, maka kita tidak boleh mentaati. Dan tentu menolaknya dengan cara yang terbaik. Dengan cara yang terbaik. Pelajaran nomor kali saking hadis punika, bilih Islam punika mengingatkan kepada kita agar seseorang punika punya rasa terima kasih. Rasa terima kasih kepada orang yang paling berjasa, manusia yang paling berjasa kepada kita. Dua kelompok orang yang paling berjasa kepada kita, yang pertama ialah orang tua. Orang tua punika merupakan lantaran. Manusia yang menjadi lantaran jenengan wonten teng donya punika. Lahir cenger dumateng dugi napa dumugi sampai dewasa. Dumugi jenengan sakniki nggih gadah anak bahkan apa gadah putu. Gitu. Niku lantarane tiyang sepahe jenengan. Diopeni, coba lahir cenger gua nang kali kaya ngono. Wis ora teko sakniki. Asline ra duwe nggih diduwe-duwekne. Gitu. Beras jane entek direwangi utang. Ben-bene pripun? Ben-bene ben saged padha kancane. Kancane mangan sedina ping 3 nggih, sedina ping 3. Kancane bakdan ngagem sarung enggal, baju enggal nggih sami. Rakyatan utang. Terkadang bapak ibu kita ra masalah, ae mangan lawe rasa dipangan, lawe terbatas. Wis dintekne cacah pun ngalah. Tapi kan seperti ini nggak dikeluar-keluarkan, nggak dipamer-pamer ke wong tua ini bukan pamer-pamer. Tapi nek anak iso ngewe wong tua pas reoni atau pas dulur-dulure moro pamer biasa nih mboten danten. Seperti itu. Jadi terima kasih. Golongan nomor 2 manusia yang paling berjasa kepada umat manusia ialah para ulama. Dengan adanya ulama mereka al-ulama warasatul anbiya. Para ulama punika pewaris para nabi. Estafet. Nggih, penyambung lidahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan lidah-lidah, dengan tulisan-tulisan para ulama punika, syariat punika turun-temurun dengan isnad, dengan sanad sampai dumugi
wedal punika. Oh iso ngerti iki haram, iso ngerti iki halal, iso ngerti iki wajib, iso iki ngerti sunnah napa? Lantaran dengan jerih payah para ulama. Nek tiyang sepuh punika dados lantaran kula panjenengan sami wonten donya punika, lah nek ulama punika ingkang dados lantaran menjadi wasilah kula panjenengan sami saged slamet saking geni neraka. Lantaran mila napa daging ulama punika beracun. Atosipun ora oleh dicaket mboten, atosipun enggak boleh kita menggibah, mencela ulama. Hanya karena apa? Seringnya karena beda kelompok, beda panggon pengajian, dielek-elek ustate. Nek ketok ustaz apik ra gelem ngakoni ilang apa ora kelompokku. Ketoke ustaz duwe prestasi iso nglulusne berapa hafid Quran. Ustaz iso kok kae duduk kelompokku. Apresiasinya kurang. Tapi giliran ustadznya itu melakukan kesalahan, ya, enek tiyang sing kritik, didelik nih, ya, orang aku nih. Kenapa? Dilindungi. Salah bener dilindungi karena apa? Karena golongannya. Namanya apa? Namanya fanatik. Fanatik niku teng Islam mawon. Fanatik niku teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawon. Ampun fanatik teng ustaz. Biasa mawon ya. Ya. Tentu kita menghormati dengan kadar, ya. Dengan kadar kesalahan. Ya. Kalau kesalahannya masih hal-hal yang masih manusiawi, nggih wajar. Ya. Umpamane ustaz niku lali ayat, umpamane sak kata rong kata, nggih wajar. Jenenge manusa mosok ora oleh salah. Ya. Nek golek guru ra tau salah napa? Manggoleki malaikat Jibril. Ya. Nek kurang puas nih malah manggoleki malaikat Israil. Ora tau salah. Ya. Tentu kita memuliakan ulama, ya, memuliakan ulama. Nah, kembali kepada ridho orang tua tadi. Dadose perintah orang tua masih niku mboten sampai derajat sunnah, mboten sampai derajat wajib, mubah. Ketika kita menaati mereka dalam rangka kecintaan kita kepada mereka, dalam rangka nglakoni perintah Allah, nglakoni perintah Rasul, maka dinilai ibadah. Wong tua ngakon salat, wong tua ngakon ngaji niku memang sesuai syariat ada. Tapi wong tua ngakon tuku gula ki renek hadise. Ora tuku gula ya ora dosa, tapi itu hal yang mubah. Ketika kita melakukannya dengan tadi yang saya sampaikan tadi, maka itu bernilai ridho Allah, bernilai ridho manusia, bernilai ridho orang tua yang berujung pada ridho Allah. Itu artinya benar. Saking sahabat Ibnu Umar, Rumiyin Ibnu Umar ngendika ngeten. Dulu datang seorang laki-laki minta izin, ikut berperang, kalau nggak salah ini perang Badar. Izin ikut perang Badar. Di riwayat yang lain enten sahabat sing bisiki Nabi. Niku Nabi yang sepahe pun sepuh. Pun bisa ketemu napa. Maka Nabi tanglet dumateng laki-laki sing minta izin ikut perang niku wau. Ahayyul waliduka. Bapak ibumu apa jek urip? Laki-laki itu mengatakan na'am, tasih Nabi. Qala, maka Nabi fa fihima fajahid. Maka berjihadlah dengan merawat orang tua. Terjemahin ngoten. Maka merawat orang tua yang pun betul sakit napa itu termasuk napa jihad. Jihate anak ini ku. Bahkan teng hadis mangcek teng kitab Umdatul Ahkam. Babul Mawaqit, bab tentang waktu salat. Nggih. Wonten 3 amalan sing tanglet Abdullah bin Mas'ud, amalan apa yang paling dicintai Allah? Yang pertama apa? Salat ala waktiha. Nomor 1. Nomor kali birrul walidain. Berbuat baik kepada orang tua. Yang ketiga ialah jihad fisabilillah. Para ulama mensyarah menjelaskan hadis punika, kenapa jihad ditaruh di nomor 3? Karena kadar kehebatan
birrul walidain punika di atas jihad. Nggih. Jihad niku perkara yang sulit, Pak. Nggih. Orang metu koma mripate abuh kaya tintop tawon mboten. Jihad niku ki antarane balik apa ora balik, jenengan kena pedang, kena tebas, nggih, kena tembak di zaman sakniki, ya. Kena nuklir ya rampung, nggih. Dados almarhum. Taruhane nyawa. Tapi ewas manten napa? Berbuat baik kepada orang tua menika lebih hebat. Ya. Bukan artinya kita meremehkan napa niki antara amalan satu dengan yang lain boten. Cuma kita harus mengerti fikih. Terus kapan kita mendahulukan ini, kapan kita mendahulukan amalan itu, kapan kita melakukannya, kapan kita menahan untuk tidak melakukannya karena ada maslahat. Menika perlu ilmu. Ya. Ketaatan dumateng orang tua punika tidak boleh melanggar syariat. Karena apa? Karena Nabi ngendika la ta'ata fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan pada hal yang itu mengandung maksiat kepada Sang Pencipta, yakni Allah. Wonten hadis napa wonten ayat ngapunten, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bi ilmun fala tuti'huma. Allah ngendika, dan jika keduanya itu memaksamu untuk agar kamu berbuat syirik kepada Allah, ya, yang tidak dibangun di atas ilmu. Dan kenapa pakai embel-embel ilmu? Karena selama-lamanya kesyirikan itu tidak bisa memakai hujah. Kenapa didampingi lafadz ilmu? Karena selama-lamanya namanya kesyirikan punika tidak akan bisa memakai dalil. Kalaupun pakai dalil dipaksa-paksa nih, harusnya ngoten. Sangat mudah untuk dibantah. Kalau memaksa apa kata Allah? Fala tuti'huma, jangan ditaati. Jangan ditaati. Dan ada sambungannya, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Dan pergaulilah keduanya, ya, bermuamalah lah dengan keduanya di dunia ini dengan cara yang baik, ma'ruf. Padahal mau maksa. Dan pengalaman nggih, tiyang sepah punika menawi dereng ing angsal hidayah terus banyak melakukan kesalahan dari sisi kesyirikan atau mungkin kebid'ahan, nggih. Punika tidak bisa kita pakai dalil, nggak bisa. Pun mang praktek nih. Bisanya apa? Contoh, ya, dengan akhlak. Ya. Nah, kita sudah bisa mencontohi, ya, bagaimana akhlak kita, bagaimana kita berlemah lembut, bagaimana kita suka memberi orang tua lagi. Nanti orang tua akan bertanya sendiri. Ya. Tapi langsung enggak oleh, syirik, bid'ah, mlebu neraka. Sawat karo sarung bapak ini. Ya. Tetap dengan lemah lembut, ya. Karena orang tua meniku tetap wong tua, ya. Derajate dheweke luwih dhuwur. Dadi enggak bisa pakai napa istilahnya bahasanya menggurui, enggak bisa, ya. Sing susah niku nek tiyang sepah punika dereng Islam. Ya. Batasan seseorang mencintai orang tua itu hanya sekedar karena batas nasab, ya. Karena batas ikatan rahim. Dia tidak boleh mencintai orang tuanya dari sisi kadar agama, ya. Ya. Jadi tabiat saja. Kalau kita mencintai orang tua yang kafir, ya, belum masuk Islam, maka kita mencintainya dari sisi mencintai tabiat, dari sisi cinta tumrape anak dumateng tiyang sepah pun, titik. Jangan lebih, ada kadarnya, ada batasannya, ya. Maka ini dibolehkan, kata Syekh Fauzan. Bagaimana? Kan ada termasuk dosa besar itu mencintai orang kafir, ya. Termasuk mencintai, ya, Cristiano Ronaldo. Jangan ngeluh-ngeluh nih Cristiano Ronaldo main bal-balan top, ya. Tapi agamanya Kristen itu nggak boleh, termasuk dosa besar. Maka ditanya Syekh Fauzan, kalau dengan orang tua selama itu cintanya tabiat, maka itu boleh, masih boleh, ya.
termasuk boleh tetap menyambung. Kalaupun kita menyambung silaturahim kali orang tua sing kafir, nggih, itu tetap ada nilai pahala, ya. Karena pada lafat-lafat ayat, lafat-lafat hadis berbuat baik kepada orang tua menika mboten enten embel-embele muslim, enggak ada. Tapi walidain umum, baik kafir ataupun muslim sama. Dan fadilai pun nggih sama. Maka pernah Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar niki saudaranya Aisyah, tapi beda ibu. Beda ibu. Abu Bakar punika nikahi ibuke Asma punika ketika hijrah ditinggal karena apa? Tidak mau masuk Islam. Ya. Suatu ketika napa? Ibuke Asma punika ngowahi hadiah. Ya, ngowahi hadiah dumateng Asma. Lah Asma punika nggih bingung oleh orang menerima hadiah sangka wong kafir. Niki hati-hatine tiyang dhisik nggih. Maka tanya kepada Rasul, terima dan berbuat baiklah kepada dia. Ataupun tidak ada larangan, nggih. Bahkan ini umum, tidak hanya ke orang tua. Lafat-lafat keutamaan berbuat baik kepada tetangga, nggih. Niku juga tidak ada lafat embel-embele muslim, enggak ada. Jadi umum, fadilai sama, ya. Artinya kalau orang kafir itu tetangga kita, maka dia punya hak dari sisi kita berbuat baik dalam sisi karena dia punya hak tetangga. Dan itu ada fadilahnya. Okay. Hadis berikutnya ketinggalan wonten. Wa Anasin radhiyallahu anhu laras setelah ini ternyata. Saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, nggih. Terakhir nggih, hadis terakhir nggih. Pendek-pendek nih hadisnya. Saking Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau ngendika, nggih, "Walladzi nafsi biyadihi la yu'minu 'abdun hatta yuhibba li akhihi aw li jarihi ma yuhibbu li nafsihi." Muttafaqun alaihi. Saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu Abu Hamzah. Abu Hamzah niki unik Pak, Anas. Unik. Niki ibuke namanya Ummu Sulaim. Nalikane cilik, ya kira-kira umur 10 tahun lah. Niku didadekne pembantu kalian ibuke Anas. Kon dadi pembantune sinten Rasul. Ora njaluk gaji. Bedake napa? Bedake ben saged ngangsu kawruh, saged nyonto kesehariannya Rasul seperti apa. Maka dia bersama Rasul terus di mana-mana. Nek safar teng dalem teng masjid ngetut nih Rasul terus. Cilik Anas bin Malik. Bahkan Anas bin Malik mengatakan saya belum pernah ditegur, dimarahi atau sih, dikomplain kali Nabi pada satu kesalahan pun. Padahal salahnya akeh, tapi ora tau dikomplain. Ini bentuk napa lemah lembutin Nabi kepada pembantu. Ya. Pelajaran ini pun besar. Anas ini ternyata nggih mboten tiyang sembarangan. Termasuk orang yang faqih, orang yang soleh. Ya. Karena apa? Membersamai guru. Mila enten ilmu sakniki napa pelajaranipun enten pondok pesantren, nggih. Pondok pesantren niku enten namanya pesantren Kalong, nggih. Dadose kiai ini niku punya rumah di dekat masjid. Lah masjid niku enten sebelah-sebelah wonten pesantren. Ya, cah cilik-cilik niki di sekolahnya teng mriku. Nggih. Ora mulih sampai nanti berapa tahun untuk dalam rangka apa? Golek ilmu. Ini termasuk pelajaran yang diambil dari ibunya Anas tadi. Cah cilik kirim. Tapi beberapa masyayikh dulu nggih 2010-an nggih enten Syekh Abdullah Al-Mar'i menika nasihati nggih. Nasihati ngeten, anak niku nek dereng lulus SD ampun dipondokne. Pondok niku artine ngeten nggih. Pondok kuwi artine mondok ora mulih niku jenenge pondok ngeten. Jenenge pondok pesantren nek dina mulih jenenge ra pondok. Jenenge sekolah. Nek pondok niku ya mboten mulih. Jadi beliau mewasiatkan karena maraknya napa? Lulusan pondok tapi karo wong tua hae niku lho. Lulusan pondok tapi gak iso memasyarakat. Kenapa? Karena dia kurang interaksi ketika masa kecil dengan ibu ayahandanya, dengan tetangga, dengan saudara-saudaranya.
Karena ngertine pondok kan ngoten niku. Dia ngertine agama secara syariat tapi masalah sosial dia kurang. Maka saya menasihatkan nek urung SMP aja di pondoki. Nek pondok kan 24 jam niku, Pak. Nggih mengke enten musrife, enten pengawase. Belajar. Nek gadahi putra, gadahi putu nggih. Raketan siji kudu enek sing di pondokne, Pak. Ya minimal enek sing ustad ngoten lho. Ya liyane sugih-sugih pengusaha yo sitok lah. Kabeh pengusaha ora enek sing ngandani ya nggih ya susah, nggih. Rasa kakek setunggal mawon anake 5 apa 4 ngoten. Siji wis sing mondok ora masalah, nggih. Yen nek kabeh ya apik, nggih. Anas ngendika, nggih. Nabi bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi," demi zat yang jiwaku berada di tangannya, yakni demi Allah. Ora iman seorang hamba sampai dia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya. Niki hadis riwayat Bukhari. Wonten riwayat Muslim perawine ragu, makanya lafadznya digandeng. Ora iman, nggih. Hamba sing tidak mencintai untuk saudaranya atau untuk tetangganya. Dan oleh pensyarah hadis punika keduanya berlaku. Baik apa kaitane kali hadis kali bab silah hubungan punika kita ambil yang tetangga. Dadosé kalau kita belum bisa mencintai tetangga kita sebagaimana mencintai diri kita, maka itu belum dikatakan beriman, kata Nabi. Ada yang kurang dari keimanannya. Wonten hadis nasin apa? Datangilah manusia sebagaimana engkau ingin didatangi. Atau sipun terjemah sing gampang ngene. Perlakukan manusia sebagaimana kamu suka diperlakukan. Kosok mangsulipun, jangan perlakukan manusia yang kamu sendiri tidak suka. Kamu diperlakukan seperti itu. Ya. Dirasani dialek-alek teng mungkin jenengan seneng mboten? Mboten kan? Lah, mila jenengan ampun ngrasani tiyang tetanggane. Jenengan seneng to nek umpamane jane duwe dosa, padu karo bojone, nggih, ngoprok piring ngoprok apa, krungu tanggane tapi tanggane niki menahan. Ora diobral teng pundi-pundi, nggih. Maka jenengan harusnya juga suka. Jenengan harusnya juga bagaimana supaya tetangga kita itu juga suka. Napa? Nek tetanggane punya aib ditutupi. Soalnya nek tangga niku kadang temboke cedhak niku, padu sithik krungu. Lah sing ngertos jenengan. Lah itu harus dijaga kehormatannya. Dan ini umum, muslim ataupun kafir. Nek jenengan makane nggih, nek nguwehi ampun anten embel-embel ngeten lho. Timbange mambu. Timbange diguwak. Ya wis guwakan wae, bareng timbange diguwak kok dikene tanggane ini enggak patut. Baik dilafatkan ataupun janjane ngono. Nek janjane ngono mah luwih ngeri niku. Luwih haram meneh niku. Kalau kita katakan haram mungkin luwih haram meneh. Ya. Berkadang kita salah menggunakan lafadznya itu loh, timbangnya mambu. Jadi niatnya orang ngoten, tapi ini sebaiknya diperbaiki. Wis rasa pakai ngoten niku. Wis niat pokoknya berbuat baik kepada orang tua, berbuat baik kepada tetangga, ikram lil duyuf. Nek wong tua dhisik pripun, Pak? Napa? Pager mangkok luwih bagus timbange pager tembok. Nah, niku nggih ngamalke hadis punika. Enten dua tingkatan. Penutup. Yang punika berbuat baik kepada tetangga, kepada orang lain punika kadang ada niatan dunia. Dan ini selama tidak melanggar syariat sah-sah saja. Tapi ini termasuk derajat yang rendah. Berbuat baik kepada tetangga, kepada orang lain, ben nek susah genti diapiki ditulung. Niki ya oleh-oleh wae tapi niki derajat rendah. Sing top dia berbuat baik kepada tetangga lillahi ta'ala. Pun sedanten enten pahalane. Rasa njaluk sampeyan diwalesi Allah Maha Tahu. Allah mudah untuk mendatangkan mengirimkan seseorang hamba yang soleh. Ketika kita terhimpit, terjepit masalah, nanti ada hamba yang Allah kirim.
Nggih. Terus pertolongan Allah menika sangkan paran. Ngaten nggih. Iki saged ndadosaken ilmu ingkang bermanfaat. Langkung-langkung yang paling penting monggo diamalaken. Nggih. Tadi dari hal-hal yang nek kaitane niki tadi hadis yang pertama napa? Kaitannya kali tentu ibu nggih. Kepada orang tua. Itu hubungan diperbaiki lagi nggih. Nek kok sesasi pisan belas ora tahu teko, ora tahu silaturahmi, minimal di WA, di SMS, di bel nggih. Niku pun benten. Terus kaitane kali hadis terakhir niki mau, yakni kita harus mencintai tetangga kita, seneng tangga seneng awake dhewe melu seneng, tangga susah nggih melu susah. Ya mugi-mugi sedanten iki mau nek saged diamalaken mugi dados dadi sangu nggih. Disangu mati kalau yang sami nggih tentune dimudahkan untuk masuk surga dan dijauhkan sejauh-jauhnya dari api neraka. Mekaten Bapak saged dosaken keweningan enten lepat lenteng-lenteng kula nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.